Are men kadinau ko por re baba sabe mana di to ko ba kita bata mana ko nota ko tisa ko lo samaro na batanga ba one o tla dimela lokele ditsotlhe mo matlhong a bone a go kitla go tshwana go le leso e fa ile bofutsana e fa ile selelo lo tsa pele di fetetse ruri bona ka fa lerato le ntseng ka gone le rara a ratileng ka lone ga e bonene fa le go didua bana ba modimo le fa go ntse la go se go bona selo ka re ka nnang ka teng fela re itse gore fa morana ya bona siwa re tele re tshwana le ene gonne re tlammona ya ka ntse mme ba ba siame mo seatleng sa modimo ga go togisa go eteka ya mang ebile re mo sireletsong e fitileng ditapolose mo go morana modimo go mo lebelela ka bodiritelele mmele wa me wa fela le moya wa me mme modimo e ntse le phatare ka dira mo ka go sa sutsing ina le mang ko le godimo fa se wena le mo lefatsheng ga gona se ke se tseng ba le kopile le tsena mo teng di pote ka kopile di mo thuti ina tlogela mo ditseng mo tshwara go tlasa boteng go tlasa tshwara ka hende le jamaya o bitshepo o di marwa e tshore tswana ke go leboga gore ba balela go tswa hatsela ga borone go tla go tsena mo hatsela mo lekong la morana modimo re leboga la babalo ya gago re le bana mo utlwele botlhoko wa gago morana modimo wa rona tswela gore ba baletse ra rasi go njono ha re tle bere le gano morana modimo gore ba balele ka moso a ntse tle bere tshweretiwe re bala boengele ba gago je go fa ba batla tlotsang tiroe gore ye go nna ka mo go tshwanetseng rara bogolo ja gago ba apeseng motse o morana modimo a le rula mo lelo le go ka mera masedi a poloka bogolo ja gago go rena ka gare go motse o kagiso ya gago e neng bathong ba gago ka Jesu Kriste morena wa rona ke a rapela amen. Amen. MC
parle swara yalo ga ke bone bana ba moswi le re solo ya la gore o ba le go yo teng e ferfood di go isa go di ka radio tabo teng e tona ya no yone ga e o so se sa re tshwenya re nna re khalema gore ba ne ba ntse ba le teng re tsile go bone re nna re ntse re bua gantsi ke tsa gore ka moso phakela ba tlo ba le teng botle phakela e seng jalo e tla re tswa go mabitleng re tla ba bile tsa botoko ke nela mo kagiso ya modimo a ene mo go rona mo sebakeng se ke tla le kenetse ra lekgotla o re tlang le ene mme ke re dikgang ke mo le ra tla bolele mosepedi amen so puso wa di bosile ka gala le kgotla ga e ka ba ka mo sepelo wa rona o tsamaile sentle re be le tsela ha se ra go ba se o sa se korle se korle se ke mo tseleng ka tsena go bona go sia se go le rile go tsama ka teng ya be re tsamaile sentle ga se re bone se se go ba go tsa mo tseleng o tsala to go ra ka go ya amen Allez, mais ça va, ça. Mosadi le rona a ka le togetsela ha re tsela sente ke rona ba le rutela ka pula gore gore le tale o supana tota gore le tale tsa mase mme ha se le bone sepe ka kwa mme ke ne ke kopa gore e re ha le hetsa le skala tsama ha pula ka skiri ya ka mabane a tima mo metsinyana a teng go le tabe bo barutiki bana ba tata ba bua tsa bone go morago ke a le tsa rona ka kwano tsa baruti gore kgantle go tlabe go na le tebelelo jaanong go tla se ke go nne le sepe ya tlabe re emetse yone tebelelo hela anong gore ke neele ba mo gae gore ba itse gore a go na le sengwe se se dirwang a go na le kganya ba ke neele ba tsamaisa tiro rona ya rona eo itse ka kwano amen moruti na re jaaka go tlebe go le tebelelo dikereke tsotlhe o tla nyala ka nako ya 9:30 a simolole a bale lekwalo go tsene mo tirong mma rona ke mma rona rotlhe o re tsetse ra itse ga re na le dikereke tse di harologaneng mme mongwe le mongwe o tsenang nyala a ntshe lekwalo a bale betle ba mosala morago ka a lekalo amen thank you moruti ye hano ke diso ke gore moswi o bona phakela go simola ka 5:30 ke tsa gore ga go ntse go le motshegare go tsena ka 6 o'clock 6 o'clock o ya no re tla be re dinela baruti ke tsa gore a utlwetse ya leo ba ke di ba
Dibui nya ga gona ga go aroga mo gore dibui di tla bua gompieno. Dibui tsotlhe di bua ka moso. Hello. Aina la mo dimele ba ka. Ne kere ke heta yana ra itse go dipula. Me go go gore mo le mo na no ai ketletse. Batho ba tle ba tsara ke si phakela. Go bitsa maina a lona. Kana re le tedi ketletse phakela gore re tla tsabe pula. Batho ba tsara ke si go tswa mo ntlong. Na le ska ba bonoti. Rena le thusonyana na gogo. Rena le mompati siane. Rena le mogorosi tsietso. Rena le mosara setšhele. Rena le Abel Matleelane. Ya re kopo go gore a re ketletseng le ba timolane ke go le dibui tse di boletse tse di mo lenaneo. A re ketletseng ka go pula. Re bole ke nako. A ka ne mongwe ka nna bua gore re bula ka fast ka 6 o'clock ra tswala every single lenaneo. Ya no ha tsotlhe bara go mara go tswala go mara go re ha ka ra bana la re tse gore sa mo sa sone ha re tlhaloga le bona ba te pola ka tota sa ba itse tsena go tse dingwe. Amen. Nya go ra gore re tla letela gore ra le khotla re bana ba di siele metsi. Ke di dumediseng ka leina le legolo la Morena wa rona Jesu Kriste. Ke kopa ke la theresengwe a ise e tle go tse mo motsogatso mosadi go tla kgakala ke kopa borre ke a kopa ke ba fuse gore ba ska ba ya go ba te ba hebe metsinyana ka gore ma ba nne go le kgakala le tse ba di tlogetse kwa le ditiro ra tswara la tla bore ke ka kopa hela gore le nne go ne ha botsadi le telele lwe metsinyana go ne ke a leboga. Are o ben dithogo Modimo wa rona re ya go leboga bosigo jwa letsatsi rara re gona tlhompho le kgalaletso Modimo ra re o siame kgosi ya dikgosi morena wa barena ga o fetoge rara. Thank you Modimo wa rona ka tse tsotlhe tse di dirilwe matsatsi la gompieno Jehova o lorato re santsana Modimo wa rona ra re loba tshegohatso ya gago Modimo re santsana re loba mautelo botlhoko a gago morena Modimo wa rona go hologela mo motaganeng wona kgosi ya dikgosi ra re loba yone ketelo Modimo wa rona ya moya wa gago o galalela ra re Jehova ra moya wa gago boitshepo ra au hithelele gareng ga dipelo tsa bana Modimo wa rona gareng ga dipelo tsa masika le ditsala Jehova o lokile Modimo wa rona re lopa tirelo ya gago Modimo wa ka go bana o mogomotsi ra kwena mothata hatsi Modimo wa rona ra kwena morutisi wa moya kgosi ya dikgosi Jehova re lopa jalo ka leina le legolo la morena rona Jesu Kriste ra re ba ame bosigo jono morena mme Jehova tirelo yotlhe re santsana re neela mo go wena Modimo wa rona le ya bosigo ja gompieno Modimo ra re tsa taolo Jehova Modimo wa rona o te go gomotsa Modimo wa rona ra o te go kaela o te go thatahatsa Modimo ra o te go neela bothale Jehova ka leina le legolo la morena wa rona Jesu Kriste re ya rapelang amen. Go editse batsadi amen.